Friends chini tet apply khainani जों बबतिखे खालायखे सिनि थिगनाय बा बबति खायखे सिनि रिजेक्ट नि थानाय आबतिनि कयेकटा नोटिफिकेशन बा इम्पोर्टेंट नोट्स नंनाब सानाय आं नायदि पुइला नायदि सिनि जे जेंमाने डेट 30 एप्रिल 2019 साइटा पीएम निसिमी और 20 जून साइटा पीएम जरा सोलिनाय अमन किसा मुजुनारक दिनरो खायन सिगां ग्रादि सिनि इम्पोर्टेंट नोट्स ताम साखना जे जदि नों निनि क्राइटेरिएशन जे नांगमानि नों थिमति फुलफिल बा बे नों फिलआप खाया हंके नों रिजेक्ट नि थानाय ताइ नों आबने रिजेक्ट मानि अगेंस्ट नों ताइ कुनु खायना जि नों ताइ खालायमाय यांनाय निनि डाइरेक्ट कैंसिल नि थानाय ताइ नों रिमांगला गम साका कैंडिडेट ऑफ एग्जाम ब्लैक बॉल पेन ताइ जिकुनु आइडेंटिटी फोटो गनां आइडेंटिटी कायसा मातलांनाय होननाय ताइ कायसा कक जे टेट अब एग्जाम अ जागा साइर गनाय लेदि टेट एग्जाम ति गिफाना नन डाइरेक्ट साख्रि रेगुला खनाय साका नन स्कोर कार्ड बा सर्टिफिकेट सिमिन नन रेनाय नों अ स्कोर कार्ड बा सर्टिफिकेट बाय नों नेक्स्ट वैकेंसी वाइज एप्लाई खालायनानै नाफुरुंके नों एप्लाई खालायमानाय अकक साका आ प्रत्येक अर मेन खना सिगदि फ्रेंड्स जदि नों अरनिनि 1 to 5 नि बागै जे नि क्वालिफिकेशन बा क्राइटेरिया नांमाने सीनियर सेकेंडरी जदि नों खाजाक निनि 2 year नि डिप्लोमा खाय तो नों अबनो सिलेक्ट मा खायनाय आर परे नों ग्रेजुएशन खाजाक 2 year नि डिप्लोमा इन एलिमेंटरी एजुकेशन तो नों अबनो सिलेक्ट मा खायनाय ग्रेजुएशन खायमन परे जदि नि बीएड तो नों अबनो एप्लाई मा खायनाय आबार जदि अ दुइटा हंके वन टाइम जे रियलाइजेशन मामानि 12 पास हंकांके नों 12 पास सिमि हंकांके नों निनि 50% बा एसटी 45% मार्क दं हंके नों अबनो सिलेक्ट मा खायनाय आर परे जदि नों बीए पास मार्क दंथों करथों जुदि नों बीए पास हंके नों अबनो सिलेक्ट मा खायनाय बीए पास हंकांके नों टेट 1 बोरै माने 2 बोरै माने साधारण बीए पास हंथों निनि 12 मार्क दंथों करथों अमंखा तेकिसा जों नेक्स्ट नायनाय ग्रेजुएट टीचर नि 6 to 8 नि हंकांके नायदि जदि नों ग्रेजुएट खाजाक 2 year डिप्लोमा दं हंके नों अबनो सिलेक्ट मा खायनाय जदि नों ग्रेजुएशन खाजाक निनि बीएड दं हंके नों अबनो मा खायनाय आबार जदि नों ग्रेजुएट खाजाक ताइ स्पेशल एजुकेशन जे नामाने आबो दं हंके नों अबो सिलेक्ट मा खायनाय जदि अमके अजाके सुदु वन टाइम रिलैक्सेशन नि जे कायसा ग्रेजुएशन अमो सिमिनो नों हंके नों अप डेट टु नो नों एप्लाई ताबुक तेकिसा नायदि मेन के आनि फ्रेंड्स संबा आनि व्यूज अबा रगानो अनेक कमेंट खायका जदि न आं बीए बा ग्रेजुएशन आं ताबुक 6 सेमेस्टर एग्जाम रैतो हंके आं पूरा दा एप्लाई खायमानो होननैसो बा आं ताबुक 12 दं हंके आं एप्लाई दा खायमानो 12 फाइनल दै दं हंके बा सावो आं ताबुक बीए ट्रेनिंग खालाय दंगो बा आं ताबुक डिलेट ट्रेनिंग खाय दं हंके आं बावनो आं एप्लाई खायनाय बा बावो एप्लाई खायमानाय अमतिके न सोंहरो नायदि अ जागा साका candidate who are appearing in the final year saka bachelor degree in education ba B.Ed ba diploma in elementary education DLED o jaga kok sajaka sudu nung
DLED training B.Ed training khlai tong hangge simi nini B.Ed complete ng sokya ko DLED complete ng sokya ko hangge simi nang abno u training ganang ni wono nang B.Ed training ganang bat DLED training ganang ni wono nang apply khaimana hini saka hingke jodi nang khlai tong hangge nang o jaga ni apply khaidi friend chong nang pasang ni pai bo nono ogra adhikar na ni kok sajak jara training tongnai rong nang kangke bongno sikang chakiri o dana ni kok sajak on bagai ni phaidang nai hingke o jaga tamo saka nang jodi no nang obno no select khaipai kya select khaipai nai je training nang select khaipai nai ni ulo nang somoni mode ni B.Ed DLED complete ingya hangke no u je one time relaxation ni a jaga o khlai rnai nai sairi ka jaga hingke taki sakok je BAO ba 12 final year exam rejak ba BAO 6 semester exam rejak am haironi khobor hingke sing puran dari mano ba sing apply ja khaimano kok saka obokho o jaga na di e number tongo candidate must process the final request academic mark sheet certificate or before last date of finalization of online application o jaga sairi ka jodi no nang sini last date pa nang saka puilawo 20 june sari saita jora osungni bisingo jodi nang ini 12 ni nang 12 jakan ke 12 ni jodi nang mark sheet manjak ba certificate manjak ngangke nang apply khaimanai nang je apply khaijini sekang nang mark sheet mana nang nai sekang abar jodi nang BAO bon ba nang graduation nang 6 semester phan exam phan rejang kha nang result manai nai nang mark sheet te certificate manjak nang nai inke nang apply khaimani maya angke apply khaimiya jodi ta kisak kok ojaga manthang maya thang ni jodi nang apply khairi ka jodi 6 semester BAO result maya thang ang to pasang nai bla nang jodi apply khairi ka ini ora percentage nang baki bong nai tarmane nang nini form no nang batil khajang tamu sungdi abo kita ready apply ta khairi amake kintu o jaga te kise kok nong nang puilawon saka puila notification nang kuno je sanmani moti nang fill up khai nini milileya ngake no direct document verification no reject khaire nai reject khaimani pore nang tai jespano ngudi thi khanya hande nang tai khlaimen ya okok sajak nge friend song sing next tong ko notification nang thanglai nai sini on notification ke jara graduation no honors nai por nai ro honors jodi no nang manjak ba pass jak 50% ba 45% man jodi nang pass jak ke ni honors subject ni simi o tet 1 tet 2 mark eligible nai nisau inge jodi nang honors butongo kubutong phanon ni honors ni jodi certificate gari kho ngake ba mark sheet gari kho ngake nang ni pass course ni se ni eligible ngai nai okok saka jago inge ta kaise kok o jago ni score ba mark jodi nang CGPA jodi grade system ngake nang a grade system A grade ba B grade ba C grade ba grade point amno mabogya nang percentage so sebai mabong nai percentage sebai nang ngake nang 10 by ni grade point no gun khayang ke no percentage phainai abu direct simar nai abu bahki khanya ang abu nong sawono next time nai tong norok englaso ta kaisa kok or physically handicraft rong ba jara physically handicraft khanya rok or bises khlai blind jara mokol no gerok borok jodi khorok jana nang helper na oinai ni porikha tano sirinai nang logi tongai masini kinto am hai hingang ke nang je 15 July ni bisingo nang report ma khainai TRBT office omongkha जों next थांलाय उनाय अजागनांदि जारा आगि टे दुई फाकिया बा टे दजाक बरक तो आगि रेजिस्ट्रेशन खाइजाक टे तो किन्तु नियम एक बारनि बारा रेजिस्ट्रेशन खाइनानिया हायफानो अ जागाव के जे कतालखे नों टेसे रेजिस्ट्रेशन मा खाइफिने हनै साइरेगा सिमटेकिसा नेक्स्ट
friends song dodin saka nang o jagaw nang document verification ngon pore nini final list man pore nini admit nongkhonai admit nongkhopuro jodi dinin simi admit download khaji hinai je date de rekha a date ni 3 din ni bisingo nang nini admit to nang je form fill up khaimani hai apply khaimani hai solaliya kisa bul phakya inge nang 3 din ni bisingo nang report ma khainai hai ke abutai thik khlaimangla kaisa important notes sinate kaisa notes na je thajing samani ang 3 din bisingo ma khainai hini samani 3 din bisingo ma khainai hini samani bisingo nang tinin simi alut khaji hini simani date nang jodi saimaya angka ke aboni ni ulo nang deadline thanga angke nang tai thik khlaimangla abon bagai norok ani video naitongni tai ani channel no subscribe khai ko subscribe khadi notification manana abon bagai bell icon tok de ingin anje ojaga tam saka ora nang tori tet paper 1 paper 2 jodi nang rekhangke alada alada admit card nai abon bagai nang alada alada check khlaimana nyai okay next next ngangkai sini Aadhaar, PAN card, passport, driving license, voter ID card. Pamahai ID simi valid ngai admit card ni logo original matalang xerox po makhtla amangka ngita kaisa kok friend chong o jenini chini tirpura 8 district tong o district ni je kun jaga oni ni exam center claim mano jodi norok sinamusung hangkete bo comment khaide ang sanai tongon nongno sini question pattern syllabus kokborong ni syllabus obro ang nong thani bidu tongo syllabus ni madome ang nong details ba tu tongo ngoro an channel subscribe khata pogdi ingin next ang nong no naji sawana tabu phunu pirana sin ajiwo login khalai hapa angke je nang registration khaimane nang registration khaimane video re rekha o registration khai hapa angke registration ajitai password to ge login khake angke sin yang apply khajona phaina registration khai paimani pore jodi nini saya tai bulung tong angke nang oro edit update thangai nin thik khlanya di nang final application submit khayasini je skipana nang edit ba update khlanya di final submit khalbe hengke nang tai thik khlaimangla okay apply paper 1 apply khaine ke nang o jaga ma sinai paper 2 ni apply khaine ke nang or ma sinai friends song sing apply khaine ke sinai apply online o jaga click khaine oro click khaike hengke o jaga phainai nini select applicable criteria o jaga select khainai or select khai je anong thajing samani o jaga se nang ma khainai jodi nang one time realization ni jer nai ni B.Ed DLED sara ke nang o jaga o nang 12% ke o jaga nang ma khainai ni percentage nang ke jodi nang graduation khaja ke nang o jaga graduation select khai redi select khamen pore na ditam phainai phainai oro nini senior secondary mark board name institution name passing year ma khainai jodi nini 12 pass thini nini percentage system ya mark system ya jodi grade system ke nang jaga click khainai ini o jaga percentage nang transfer khainai nang oro masinai graduate ni bo same omtoino take shoro sini second language bangla bo kokboro nang ko nang oro select khaimar nai kintu nang final submission khlaime payment ni porle nang tayabo thik khlaimalia aun bagai thik khlai wan sugui khlade nge paper 2 ni bo najang punungana paper 2 ni yango paper 2 ni ngor click haike thainor bo select applicable criteria or finai diploma graduate with diploma graduate with B.Ed
आरपर नोंगरा वन टाइम निके शुद्ध ग्रेजुएशन सिम और ग्रेजुएशन सिनकान के सेम टू सेम प्रोसीजर ग्रेड सिस्टम खाने आं yang लास्ट सिम सानाय नोंगरा सेकेंड लैंग्वेज बेंगली ते कबर सिलेक्ट खाने मुसुमानी और जगह नों सोशल स्टडी दारनाय ना नों मैथ ते साइंस दार नों रोनाय अब 60 नि फायनाय नों जगह नों सिलेक्ट खाय मा सावपिन मा खायनाय दा गसंनो फ्रेंड्स नरान चैनल नाय दं निसयवै